Ane cempala ate basukun ate bala sumna tuludara mulafun haba salamu alaikum waringan kaum Bandung lun sapa salamu alaikum salim yang kefun pemula pantun nyande Maria dileka viral buhulam pantun somehen kelun saboh afanda tema oleh nyan langsung gesambung le abang betong melabuh dua yang kedi sinan jenmu mang dilon sebab bang betong urang ji beda lewat media di ngebakaum bahwa bang betong urang ji dua di CP nama yang ke yang tumbun sidro bang betong boy haki putra jino yang kelemantang lon arong daerah betong melabuh dua kejemi sayang salamu alaikum dalam dusun merdu suara oh malam jula kadang naburong jikli meeng dengar suara jara ulun berjempol ni balon beherakan lon siri mungkofa tena abu syif pantun gesusun pegahi lutong si Farhan Banda di abu jandangan maci burung Bandung gesintong getena saja yang lepah gawat di TV betung tukang menikung tak dengar haba lewat media lundi ngedilun balasan pantun le adik sasa pebetoi haba wahirakan lun tukang menikung profesi gata jino ku tanyang bagata langsung jawab bebetoi menan cerita jino lon pesem haba di betong baulun ayong abang kuala menurut haba di dalam pantun si tukang embong nyan hai digata
fikar boh gadong playboy cap gayung di kun gegata pelam di pegahi wiro sableng tengah ujin terensuk kacamata pebetoy gapnyan haba gesusun bagata langsung lun penyata jinolon puta arah di ulun langsung lun terjun ba'di marlidha salamu alaika langsung lun lambung sigalon ayon ngan adik sasa temasi dro tehan tewa dilon ke adik nabun yang cedah rupa ni bak media gengaku langsung gapnyan si kandung adik marlidha ke Bang Jakarta salamu alaikum si galon susungan Bang Malaya jino ulun puwa daerah ulun salim di balon abang dakuta yang pegat buhu yang kamu susun yang kegurelun si edo gawa temale jinolon kena singgung fikar boh gadong jino puhaba ke ade ratna pih ulun petren salam dari lun di dalam rika ticim ke di ate gerundung si cicem burung di cong bapala ke sastra TV salim lun lambung sidra adun lun yang nadi luar tobine pasi meriti arun kaya ijo on tobine rimba bacut mehaba di dalam pantun meah ke ulun menyonagasa memada ono habalun susun pamit dairi lun wahe saudara kadang na kata salah lun lambung maklum diri lun gohlem biasa mahlum diri lun gohlem biasa